Salatu wassalam. Rẽnd rũmsã gũubã mosã la weoogã gõoga yɩ sababo t'a ka paame n pẽneg zensã tẽngã pʋga n na n dɩk b zogda la b na kẽnda wɛ ka ne yãmb yẽ tõe n boonda lame tɩ gao mik yaa Wẽnnaam na n sõnga la woto. Bala woto buuda rasãmbã boonda bãmb rẽmbã tɩ neb nin n pa puk wa pa mi vɩɩmã ye la yaa Wẽnnaam na n sõnga, Wẽnnaam na n kogla wala woto. Donc mam yeelame tũud n taar ning n gũudame gũuda rũmsã ne maama yʋnga yembre law absarta li ghanami hatta adkhula Makka. Mam sã n da paamdame tɩ fo ges mam rũmsã tɩ mam tʋg n kẽ, mam kẽ tẽngã Maka fa asmura kama yasmuru shabab, tɩ mam me tʋ zĩnd n sõse yʋʋnda sõsa wa sõs n zʋʋg zĩisã la boond tɩ yaooka a samira tɩ mam tɩ paam n tɩ sõsɛ maan n vee wa zensã me n maan tʋtɔ. Fa kharajtu hatta ji'tu awwala darin min Makkata, tɩ rẽ la zaoã sɩd sakame na n ges rũmsã. Qalat nabiyam yeele tɩ mam sɩd yi mam ta n kẽ pipi zaka mak zagsã pʋga asma'u azfan bidufufi walmazamir, yẽ wʋmda gãngaar sẽn wẽede la b wʋmde gitaar namba la peebga peebde liursin kana li badihim a mik yaa ned a yembr furi, ned a yembr n da tar furi. Donc yel-kãngã la yẽ sẽn sega. Donc sõsg pa paam pãnga, sõsg paam pãnga. Fajalastu lidhalika alyawm lidhalika mam kell n zĩnda be bale da gilgd n baooda sõsg zĩiga b paama sõsg zĩiga ka yaa furi gãngaad wẽedame, musique wẽedame. Donc tʋʋmda zĩiga bala ka fadaraba Allahu ala udhuni mam t'a n zĩnd be wã Wẽnnaam paga mam tʋba, Wẽnnaam paga mam tʋba fa nimtu rel bʋʋrã pa le kẽede fa nimtu tɩ mam gũse fama ayqadani illa harru shamsi bũmb pa nek maam sã n pa wĩntoogã tʋʋlmã yẽ wa n nekame tɩ nebã me pa ket zĩigẽ. Sallallahu alayhi wa sallam. Rela sũurã sãama fo n wa n vee yaa n wa nek tɩ neb loogame wĩntoog meng wa n pame tɩ yẽ nek moa walam aqdi shay'an mam ka paam n maan bak fae lam aqdi shay'an thumma arani mithla dhalika marratan ukhra neda le maana maam neere arani a le maana maam neere wa pipi yʋngã sẽn maan to-to wã wan ka tar to yɛsa ay daara yembre neda waari wa yaa t'a taab pʋga t'a tũud n taaga leb n yɛɛla lame bala nabiyaam n leba a togsa lame tɩ yella pa zemse mam pa wʋm yel baa yembr võore tɩ yet sã n yaa woto n na n lebg n le gesa yʋnga tɩ b kẽnge n yaa yʋnga to yɛsa tɩ neda sɩd ges rũmsã tɩ yẽ kẽnge n yẽ le sɩd tɩ paam n sõsg zĩiga wa yĩndaar n zĩiga buud yaa la yẽ le taa n zĩnda gõeemã le wa yame yaa yẽ pa le nekme rɩla wĩntoogã sẽn wa n puki tɩ tʋʋlmã wa nek yẽ yẽ tɩ nebã me sãeega dɩl yɛla yiibã sẽn maan woto wã nabiyaam salallahu alayhi wasallam rasãndlem wankata a kell yeelame ba tɩ yaa yẽ pa na n le mamse n pa na n saa meng wee maam n pa tõoge yɛla yella meng ra pa noom ye yaa wa yẽ me yam wã tɩ yẽ me yaa t'a na n tʋg n sõsame la sẽn kẽng noorã yiibã tɩ pa zemsã a kell n pag ragno-kãnga, pag ragno-kãnga jazairi yeela zĩ-kãngã tɩ bãe inna li hada almazhari min mazahiri alkamal almuhammadi qabla bi'thatihi nataija hiya kama yali. Donc sagl sẽn be yel-kãngã pʋga dars rãmb n be be pipi himayatullah li rasulihi min kulli ma yusi'u ila sami maqamihi wa azimi manzilatihi fadahu abi wa ummi. Jazairi yeelame tɩ pipi yaa sẽn wilgdi Wẽnnaam sẽn kogla tɩ n tʋʋma to-to n yɩ bũmb woo bũmbo sẽn na n wa wẽnga a beoog yɛlsgã zĩiga bũmb woo bũmbo n na n wa rẽgmã beoog yɛlsgã zĩiga naam yã soaba yaa segl sõngo bala yaa wa n togsa fo tɩ n maana bũmb ninga fo yãadmõ tɩ fo wa lebg bedre wã tɩ n lebg manegd menga tɩ neb nins sẽn pa rat manegra b yõkda foo ne fo yel-kʋdra. N paas tɩ b manegra sẽn dat b manegrã yẽ miime tɩ a ra yaa woto yẽ la yel-kãng loogame la sẽn pa rat b manegrã pa na n bas yẽ tɩ sade b na n tẽera yẽ daar fãa a zagd n zĩig ne a yo baoora t'a maanda waazu wã ãn pa mi fo bõn yaa sɩd yẽ tɩ fo sẽn gomdã yẽ yaa tẽeg tɩrga yaa sɩda la b lebg n nekd foo ne fo tʋʋm kʋdame pa noom fo wa wa b tõe n tik yẽ meng n pa reegd sɩdɛ tɩ bãmb me taoor soab yel-kãng pʋga la a Firaun wa neb nins n yõkd nebã neb tʋʋm kʋda baa tɩ b sã n tuubame wã bãmb dẽmba taoor soab la a Firauna bala Firaun yõka a Musa ne Musa yel kʋdrɛ a Musa wa leb tɩ n tʋʋma loogr poore alam nurabbika fina walidan ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. فرعون يا موسى قوم كان فو يا كار فو يا تنتوما يا كبينين تونو وبكا ولا وتوي fo yima tʋʋm gãndi ning fo n tʋm ka wala a Musa n kõ neda wa neda kʋʋba n bas yɛla Musa fo meng yaa kɩfrã wa yaa na tɩ sabo tʋʋmda na tɩ sabo tʋʋmda ne yɛl n loog hale wakat woko qala faaltuha idan wa ana min addalin fafarartu minkum لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. يا سيدا مام توما يتي لو وان كار كانت مامي رابا بي كاندغ زوغو ndaka mi wẽnnaam dĩinã tɩ mam zoe tɩ wẽnnaam wa tʋg n kãndg maam kõ maam bãngr maan maam tɩ mam yaa tẽn tʋʋma tɩ fo ket n yõkd maam ne yel-kãngã a ned n pa rat sɩd yaa woto bala a tʋʋmda la wẽnnaam sã n kogl fo tɩ fo yãadmẽ wã menga neb ka tar yɛl n na wa zãng fo kãsengã wãnkatɛ yaa wẽnnaam segr sõnga a yembr la woto yaa wẽnnaam segr sõnga a yembr la woto naam mam tẽra ned a yembr sẽn yeele wa sã n gom masãn kãngã woto a yetɩ yẽ tɩ rog n fasemda la sõma bala yeelame tɩ yẽ menga woto yẽ tẽn daokẽ wã yẽ pa tɩ n maan waazu ye naam ne bãmb me sẽn da yiki ne yãad la na kẽndra modɛl ninga yẽ meng sãn le be n na maan waazu mengã yẽ mi n ba tɩ neb na n tẽ yẽ yɛl sẽn loog la wẽnnaam maana neb sãnda segl sõngo tɩ ka paam n lʋɩ yel-kãens pʋgẽ naam la sã n yaa wẽnnaam dĩin pʋgẽ yẽ attaibu min adhambi kaman la dhamba lahu ned sã n da maanda sẽn pa zemse n wa tuub n basɛ ya wa ra pa maane fo meng sã n tẽega ne zũnuubã menga fo tara zũnuub wẽnnaam nengẽ bõe tɩ wẽnnaam yaaf tɩ fo tẽegde la nabiyam paama koglgo n yi yõk kãng buudã menga a yãadmã menga pa tɩ n yõke n pa yã bayanu ra'ihi sallallahu alayhi wa sallam alghanama fi lbadiya wĩnga tõnd ka tɩ nabiyaam yãadmã wã nabiyaam da gũuda rũmsi la y pʋraasẽ wã village nan moada ra gũud rũmsã wa hiya sunnatu lambiyai qablah woto me la nabiyam nam sẽn deng taoorɛ bãmb me na kẽndra y rũmsã gũugu faqad qala sallallahu alayhi wa sallam nabiyam yeelame wẽnna pʋʋsa la tɩlga ma min nabiyin nabiyam baa yen tãa pa be illa wa qad ra'a alghanama rɩlame t'a pee rũmsã nabiyam kãn ka be nabiyam fãa peeda rũmsẽ faqalu wala anta ya rasul Allah neb nins n pa bãnga yãadmã bãmb yeelame tɩ hal n tãag fo me gũu rũmsã be faqala wala ana baa maam n meng gũu rũmsã faqad kuntu ar'aha ala qararit li ahli makkata mam da gũuda rũmsã n deegd wa kɩra wãna qararit yaa wa kɩra wãn bala ligd saare li ahli makkata tɩ yaa mak rẽmb rũmse a reeda rũmsã toor-toor-toor-toore n tigme n gũude aya yã wa yɩ nabiyaamã zʋgdɔ sallallahu alayhi wa sallam jazair yeelame inna alhikmata min ra'i alambiyai lilghanam ya bõe yõodɔ bõe hikma n be tẽn tʋʋmba sẽn gũud rũmsã pʋga hiya al'idadu lisiyasati albashari birrifqi warahmati walline wʋlg tɩ ya siyasa ya préparation politique ninga sẽn na n tõog n zã ãdem-biisã. N zãb ne bʋgsem, n zãb ne nimbãan-zoe la yolsgo. Yaa prépaar kãngã soab, yel-kãng sogla la rũmsa zãaba, yel-kãng sogla la rũmsa zãaba. Rẽ me sã n yet tɩ ganama me yaa rũm-bãanega, piisã la bʋʋsa, pa wala ninsã la yʋgmã wã, piisã la bʋʋsa. Bala bãmb zãaba tʋʋma n yɩɩde tao-tao tɩ b kẽe ned pʋʋgɔ, tao-tao tɩ b maana woto. Bãmb rũm-gũudbã fãa mi bãmb yella sã yaa to-to-to. La sã wala ninsã, bãmb maasame n pa wa fo me maana yam kaalg n wogle, bãmb pa tʋʋd n menem tao-tao woto. La rũm-bãanega, yãmb meng tõe n wa gũuda rũmsã meng tɩ bʋʋg ning wat n bee be woto, yãmb meng pa tõe n contrôle. Fo yet fo de gũusg to-to fãa, fo wat n bãng bala yaa n be ned pʋʋgẽ. Rũm-gũudbã mi bãmba, b kõbga yaa to-to-toor woto, rũmsã bi-bees fãa beebe ketame tɩ b zãaba menga yaa préparation sɩd-sɩda. أضعف قال لأن الغنم وهي الضأن والمعز، هاي غنم مي يا بيس لا بوسا، أضعف من الإبل والبقر، بام يا فالا غير ولا نيس ني يغما، وأحوج إلى الرفق، بام مهل رات بوغس ما يدا ولا رمبدا، والإنسان أضعف منها، لأن إنسان من لي فالا من تير رمسا، ولذا يحتاج إلى سياسة الرفق واللين. Ren kɩtɛ na-kẽnd ning sẽn yaa zãma wã zãaba ya wala bʋgsmã nebã tara tʋlsem ne wa adamu shidda, n yõsg ne wala keelmã, yõsg ne wala keelmã. Donc mazahira a tãabã soaba, inchallahu taala, zug la woto d na n yɛlsa zĩ-kãngã ne wãnkata sẽn kẽ wã. La mazahiru alkamalata ket n kẽngda taoore. Wẽnnaam sakr loogr poore, Wẽnnaam sã n le yels wãnkata tʋ n kõdo, inchallah, d paamda taab yel-kãens zugu tẽeda taab tɩ ramadana me ya bũmb sẽn wa n sa wota. Wẽnnaam t'a gũd n taasɛ ne laafɩ la sɩd kũuni. Wẽnnaam kõd laafɩ la Wẽnnaam yẽegd yĩnsi, Wẽnnaam lok tʋʋm sõmsã, Wẽnnaam kõd pãnga ramadana pʋga, inchallahu taala, tɩ tõog n yɛls ne farin ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã la naafɩ nam nins sẽn bɩ a pʋgẽ wã, tɩ Wẽnnaam zẽk daraja la Wẽnnaam paasd d sɩd kũuni. Wẽnnaam reegd doose, Wẽnnaam maan fãa yel segl sõngo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله أولا وآخرا.